ass n 28 di ctember deg useggas n 58. Tilawin n taddart Ibekkaṛen ṭṭfent ṛṛay ad mlilent di Lɛinṣra. Akken lawan n lbuṭ ur tent-id-ttafen ara dinna. Ur bɣant ara ad tent-id-ssufɣen Iṛumyen deg yexxamen-nsent. Irgazen n taddart si tama-nsen ulin zik, tafejrit s adrar. Ur ḥdiren ara i lbuṭ, ala Muḥend Akli i yeqqimen i Lɛinṣra. Lɛesker yeččur ddunit, mačči d ayen ara tqableḍ. D Muḥend Akli i d-isefhamen i tlawin d acu d-qqaren Iṛumyen. Ad kent-iqqar Uṛumi, ad kent-ihdu Ṛebbi, s tubat lxaṭer, ad teddumt ar lka ad tbuṭi. Ad kent-ihdu Ṛebbi. Tekka Juhra Tarabaḥt ɣer Muḥend Akli. Ay, yenna-yi d acu nxemmeɛ? Mais pourquoi je l'ai frappé? Ad aɛeggun, ur yefhim ara, ad aɛeggun ad t-nessefhem. Yessers Muḥend Akli iman-is, yeqqim. Tɛedda Tseɛdit At Meṣbaḥ, tenna-yas: Nniɣ-awen ur nettbuṭi ara, ɣas qqaren-as-d ɣef la gare ur nessin ara d acu d lbuṭ, ur nettbuṭi, ur netteddu. Ur netteddu. Iqerreb Uṛumi-nni ɣer Muḥend Akli, yenṭeq s ameẓẓuɣ-is, yenna-yas: Ad kent-iqqar, di leɛnaya-nwen, ad teddumt ar lka, ad dqiqa ad d-nuɣal, aha, di leɛnaya-nwen. Ur netteddu ara, ur nettbuṭi ara, ur nessin ara d acu d lbuṭ. Ur netteddu ara, ur nettbuṭi ara, ur nessin ara d acu d lbuṭ. Tekka Tseɛdit Tabujemɛat, tenṭeq. Teḥya Lezzayer, vive Lezzayer, neffeɣ-d di 100, ad neqqel di 20, neffeɣ-d di 20, ad neqqel di 10. Teḥya Lezzayer, vive Ɛmiruc, teḥya Lezzayer. Vive Ɛmiruc, vive Ɛmiruc, vive Ɛmiruc, vive Ɛmiruc. Iṛumyen rran s leqseḥ ɣef tririt i asen-id-tefka tmeṭṭut Ibekkaṛen. Ass n 28 di ctember, d ass ur nmeḥḥu di ccfawat n taddart Ibekkaṛen. Imi ɣlin tlata yemdanen, tameṭṭut, tilemẓit akked wegrud. Tameṭṭut Ibekkaṛen, i tikkelt nniḍen, tebded tabɣest-ines. Isem-is ad yettwaru deg isebtar n umezruy s yisekkilen iwraɣen. Afaḥli, lǧennet ar da tkecmeḍ. Ma mmuteɣ yexda faḥli, d lǧennet ar da tkecmeḍ. Lmalayka d tiɣret fell-i, d udem n Rrsul ar teẓra. A leḥbab, ur ttruɣ fell-i, f Lezzayer ṛṛuḥ-iw sebleɣ. A leḥbab, ur ttruɣ fell-i, f Lezzayer ṛṛuḥ-iw sebleɣ.